Makar sreski. Gecinuyo mu izliyorsun? Okei, let's go! Kui sa oled mind jälginud, siis sa tead seda, et märkan enamus ajast päris ära, isegi enne seda, kui kukkirada jõuab. Ja ma ei taha mingit kukke mängida. Aga kui ma nüüd aus olen, siis ma pole viimase kuu aja jooksul kordagi varem märganud. Sellepärast, et ma käisin Norras ja seal polnud jõusaali lähedal. Ma tean, see on vabandus. Nagu öeldakse, siis uuel aastal uue hooga ja see aasta on kõrvalt meie aastaine. Teeme ära enneks ole. Tänases videos ma näitan sulle sellist nii-öelda no nii võimsat hommikurutiini, mis üldse nagu olemas on, et nii palju kui ma neid hommikurutiine uurinud olen ja nii palju kui ma neid teinud olen, et see on see, mida sa just kui võiksid iga hommiku teha. Kell on 11 ja ma pean siis nüüd 5 tunni pärast ärkama. Aga selle varas ärkamisega ongi see teema, et kui sa oled vara ärgata, siis sa pead lihtsalt vara ärkama. Et ilmselgelt sa oled järgmine päev väsinud ja tõenäoliselt sa oled terve nädala väsinud, aga siis su keha harjub ära sellega ja siis hakkadki varem ärkama. Aga tõi, näeme siis hommikul. Teadus ütleb seda, et varajane ärkamine tõstab su heaolu, vähendab asjade edasi lükkamist, tõstab enesekindlust, parandab sooritusvõimet ja palju muud. Kui aus olla, siis see kõlab väga hästi. Kõige raskem osa sellest varajasest ärkamisest on ärkamine. No shit, Sherlock. Esimene ülesanne tuleb juba 0,5 liitrit vett. Teine ülesanne on mediteerimine. Meditatsiooniga on nagu see teema, et ma olen proovinud teha sellist meditatsiooni, kus sa lihtsalt istud ja kuulad mingi muusikat ja lihtsalt oled, aga see nagu mulle isiklikult nagu väga ei sobi. Mulle sobib selline, kus on siuke väike tegevus ka. Sellepärast ma teen sellist meditatsiooni, et Wim Hofi hingamist teen ja see on ka 10 minutit. Ehk siis 10 minutit meditatsiooni tuleb nüüd. Ja sa peaksid leidma sellise meditatsiooni, kus sa ise selle meditatsiooni ajal siis ei mõtle millegile. Ilmselgelt alguses mõtled, aga see peaks olema jah selline, et kus sa ei mõtle millegile. Ja kui mul endal on see, et kui ma tegelen selle hingamisega, siis ma mõtlen hingamisele ja siis ma pean puhas. Et YouTube'is, mis selle video nimi on, on Guided Wim Hof Method Breathing. Et see on see, mida ma olen nüüd päris pikalt teinud, vahepeal ja tee, aga kui ma mingid meditatsiooni teen, siis ma teen seda. Relax to deep. Lie down, sit down. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Mediteerimine alandab stressi, tõstab emotsionaalset heaolu, alandab ärevust, tõstab enese kohalolu, alandab mälukaotust ja väga palju muud. Thanks for your time. And I wish you a good night or a good day and a good life. All the love, all the power. Ja ma ütlen sulle ausalt, et mul ei ole praegu sellist tunnet, et ma oleks just ärganud. Et see on nagu jõhker, mida see nagu annab, sest see tavaline meditatsioon on siuke. Noh, eks ta on ka hea. Mulle lihtsalt ei sobi. Kolmas ülesanne, külm vesi. Enamus ajast ma käin külma duši all ja seda ma olen teinud umbes täpselt 3 aastat. Aga kuna mulle meeldib asju teisele tasemele viia, siis sellistel hetkedel nagu praegu ma mõtlen küll, et miks mul on vaja mina olla. Soe on, soe on, soe on, soe, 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 soe. Sittaks soojad! Külm vesi tõstab su immuunsust, tõstab su tuju, tõstab lihaste taastumisvõimet ja palju enamat. Aga kui sa seal vees oled, siis sul ei ole hea olla. Neljas ülesanne. 10 minutit kerget füüsilist treeningut, seega ma läksin linna peale koosetama. See on päris tore, et ma olen praegu näinud 2 autot, 2 inimest ja 1 traktorit. Põhjus, miks ma hommikutiga ärkan, on sellepärast, et mulle täiega meeldib endale see tunne, et ma olen valmis tegema rohkem kui teised. Ja muidugi praegu talvel on seda asja kõige mõnusam teha, sellepärast, et külm on. Ja perse tuul on ja et ma saaks leida nii palju vabandusi, aga ma teen ikka mingit sellist asjane.
See tunne mulle midagi meeldib. Hommikuks ma söön tavaliselt 5 muna, 1 avokaado ja 2 veileiva. Ma olen mingi tund pool juba üleval olnud. Nagu oleks kurat lõuna juba. Bellissimo. See on hea asi reisk. Ja see kõige mõnusam ülesanne trenn. Selle hommikul treenis käimisega on see teema ka, et ikka paar aastat olen käinud hommikuti treenis ja minu jaoks on see nagu normaalne ja tavaline ja põhjus, miks ma ka seda teen. Niisama treenis käimine on minu jaoks juba lõbus ja ma ei tahaks, et see asja ainult lõbus oleks, mis see peab olema veits nagu selline siga, mida sa teha ei taha just kui. Enamus inimesed teevad oma elu niimoodi, et lihtne oleks, aga mina teen niimoodi, et raske oleks, siis on tulevik lihtsam. Ja see on hommikurutiini lõpp. Ja nüüd sul on küsimus. Kas ma teen seda iga hommik? Kui nüüd aus olla, siis ei. Või noh, selles suhtes, et ma ei tee kõike seda, mis sa siin videos praegu nägid. Et mida ma hommikuti teen, on trenn, külm vesi ja siis ma joon selle pool liitrit vett iga hommiku ära. Mediteerimine ja see nii-öelda kerge trenn hommikul. Noh, seda kerge trenni ma justku nagu ei tee üldse, sest minu töö on selline väga füüsiline ja siis ma saan seda kerge trenni justku nagu kogu aeg. Ja see mediteerimine, kui ma teen, siis ma teen enne magaminekut. Mul on väga hea meel, et sa selle videoga lõpuni jõudsid. Siiralt nagu aitäh sinu aja eest. Like, subscribe. Võta vähemalt üks asi, mida sa siit videost nägid ja hakka seda tegema. Usu mind, teeb seda paremaks. Käisin ujumus just. Soen. Mine ka.